Bonjour, bienvenue à Good Fortune Secretary Gospel, partage dans la bonne humeur, Talima Davis. Voilà, c'est le dernier jour, passage à l'année 2021. Et c'est une grâce bien sûr. Là nous allons passer à l'année 2021. Et oui, une date inédite. Si nous pouvons faire le récapitulatif de 2020, laissons ça de côté, c'est le passé. Concentrons-nous plus vers l'avenir. Et l'avenir se dresse devant nous, alors saisissons le côté positif au lieu du côté négatif. Dieu nous a fait grâce et nous a protégés, et ses anges aussi campent autour de ceux qui l'aiment. Ceux qui aiment Dieu, bien sûr. Et Dieu nous fait cette grâce et nous ne pouvons que simplement lui dire merci. Je voudrais simplement partager une simple lecture avec vous, frères et sœurs, en étant reconnaissante que Dieu m'ait renouvelé le souffle de vie et qu'il ait fait autant pour vous, j'espère. Pour l'année 2021, que nous puissions rester debout et combattre le bon combat. Et que Dieu nous préserve de l'attaque de l'ennemi. Alors, une simple lecture, c'est dans le psaume 24, versets 1 à 10. Une simple lecture. L'Éternel entre dans son sanctuaire, psaume de David. La terre et ses richesses appartiennent à l'Éternel. L'univers est à lui avec ceux qui l'habitent. C'est lui qui a fondé la terre sur les mers, qu'il a établi fermement au-dessus des cours d'eau. Qui pourra accéder au mont de l'Éternel? Qui pourra se tenir dans sa demeure sainte? L'innocent aux mains nettes et qui a le cœur pur, qui ne tourne pas vers le mensonge et qui ne jure pas pour tromper son prochain. Celui qui vit ainsi sera béni par l'Éternel. Il obtiendra justice de son Dieu qui le sauve. Ô Éternel, tel est le peuple qui le revère et qui s'attache à toi, Dieu de Jacob. Sheila, porte, levez la tête aux portes, levez-vous, relevez vos fronteaux aux portes, haussez-vous vos portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel, le fort et le vaillant. Oui, l'Éternel, vaillant dans les combats. Porte, levez la tête aux portes. Levez-vous, relevez vos fronteaux aux portes, haussez-vous vos portes éternelles, pour que le roi de gloire y fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des armées célestes. C'est lui le roi de gloire, Sheila. Sandako loyanda si alena madashanda bayanda bokolo yotolena mayanda si alena mingede bekelebe sekolo yawena boko. Tu es Dieu, Seigneur, tu resteras Dieu à jamais. Par ces simples paroles, Seigneur, au Dieu des armées, mais si puissante, Seigneur, au Dieu des armées, car tu es la parole qui s'est incarnée, bon voyant Dieu. Tu es la parole qui s'est faite chair, Seigneur, Dieu Jésus-Christ de Nazareth, ressuscité d'entre les morts éternels. Tu as tout accompli, Seigneur, au Dieu à la croix, pour nous. Éternel, au Dieu des armées, je veux simplement te dire merci, Seigneur, oh Dieu, pour cette opportunité, encore cette grâce, Seigneur, oh Dieu, qui se dresse, Seigneur, sur mon chemin, Seigneur. Le passé reste le passé, Seigneur. L'avenir, le reste est à venir, éternel. Alors je me remets, nous nous remettons entre tes mains. Que, Seigneur, oh Dieu, tu nous protèges, que tu nous gardes, que tu nous préserves, Seigneur, oh Dieu, des armées, de la peste, de ses ravages. Que la gloire te soit rendue à toi seul, éternel.
Garde-nous, Seigneur, ô Dieu des armées, tout près de toi, Seigneur, ô Dieu des armées. Garde-nous, Seigneur, ô Dieu, dans la sainteté. Seigneur, ô Dieu, purifie-nous, lave-nous, Seigneur, ô Dieu, transforme-nous, Seigneur. Nous avons besoin de toi, Seigneur, ô Dieu, en toutes circonstances. Ne nous abandonne pas, éternel. Garde nos cœurs, éternel. Préserve-nous, que ton sang, Seigneur, ô Dieu, nous préserve. Que ton sang, Seigneur, ô Dieu, préserve nos maisons. Que ton sang, Seigneur, ô Dieu, préserve, Seigneur, ô Dieu, nos demeures. Que ton sang, Seigneur, ô Dieu, préserve, Seigneur, ô Dieu, nos familles. Nos entreprises, Seigneur, ô Dieu, nos santé, Seigneur, ô Dieu, nos corps, éternel. Nos cœurs, éternel, ô Dieu des armées. À toi seul la gloire, Seigneur. Merci, Seigneur, ô Dieu, pour ce passage, Seigneur. À l'année 2021. Et nous te le remettons entre tes mains, Seigneur. Nous te remettons nos vies entre tes mains, Seigneur. Merci, Seigneur, ô Dieu, pour la vie que tu prêtes en chacun de nous, Seigneur, alors que nous ne méritons rien. Pauvre pécheur que je suis, Seigneur, tu as voulu porter encore ton regard sur moi, éternel. Alors, éternel, je te dis encore merci. Merci pour ton Seigneur, sois encore élevé au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Amen. Dambé nanga yozali nanguya. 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 Amen. Sing, grace, all sweet.
Alléluia.
Offensés. Ne nous